Club Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli mawa lero pa 12 October 2024. Tsopano tikupasirani kulankhula kwa Mr. Boni Kalindo amene akulankhula motsimikiza kunena kuti mdziko la Malawi ikulamulidwa ndi Satana weniweni amene saganizira za mavuto anthu osauka. Mwalo moti akhale namaganiza nkupanga plani yoti athandize anthu ena, chabwino sangakwanise kuthandiza wina aliyense, koma ena mwa iwo mpakana lero lino anthu akudya chitedze, kumadya mango okhabaso owiritsa. Kodi bwanji kungopita ukathandiza anthu amene wawa loko kungowagawisa chakudya? Ndalama zimene aononga, maalawansi amene alandira apolisi dzulo, maalawansi amene alandira maminista dzulo, kumayenda naye mu town muya Blantyre nakamakapanga mapush-up. Kodi ndalama zimene aononga dzulo lija sibweza atapita ukathandizira anthu ovutika, anthu amene akulira ndi njala kumachinga, anthu amene akulira ndi njala kutyolo, anthu amene akuvutika ndi njala ku Nsanje? Kodi chinavutapo ndi chani? Izo ndi zina za zomwe akulankhula Mr. Boni Kalindo mu uthenga wawo walero. Motero ndikupemphani kuti nsakutayise nthawi, koma khalani pomwepo mumve zimene alankhula bwinobwino modeka. Osayiwala kupanga subscribe komanso share and like. Lero ndazuka mong'alula chilungamo, ndipo chilungamo chimenechi chakhala chikundipweteka usiku wonse kuti ndichituluse, chifukwa ndi chilungamo, ndipo chilungamo chimakhala chilungamo basi. Palibe amene angachisokoneze makamaka ukamalankhula chilungamocho. Malawi ndi dziko losauka, koma ndikupempheni a Malawi nonse kwina kulikonse kumene muliko kuti ngakhale kuti dziko la Malawi ndi dziko losauka, tiyeniso kaganizidwe kathu tisamaganize mosauka. Alipo anthu ena amaoneka ngati iwowo ndi a Malawi kwambiri kuposa anzawo. Chimenechi ndiye chimene chili vuto lalikulu kuno ku Malawi. Kuno kuli anthu osauka komanso kuli anthu olemera. Kuli anthu amene anapita ku sukulu komanso kuli anthu amene sanapite ku sukulu. Koma kaganizidwe kathu mene timaganizira makamaka anthu olemera ndi ophunzira, timaganiza moperewera kwambiri kuposaso mwinaso anthu amene ndi osauka amene sanapite ku sukulu, kumatiposa kaganizidwe kathu. Ndafuna ndinene kunena kuti inu achipani cha MCP, makamaka akulu a MCP, musinthe kaganizidwe kanu. Osamawatenga Malawi ngati anthu osaganiza, kuwatenga Malawi ngati ana amene mwina kaganizidwe kawo ndikoperewera. Dziko la Malawi padakali panopa muli anthu amene anaphunzira, ngakhale sosaphunzira koma amaganiza very positive, ndipo akachiona chinthu amachiona in a different way. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zimene zachitika dzulo mu mzinda wa Blantyre pamene President Chakwera anachoka ku Lilongwe kubwera ku Blantyre, just to prove kuti iyeyo ali bwino, kutamveka mbiri, kutamveka nkhani kuti president wadwala. Lero iniyo akuluakulu aku MCP nkumutenga president ndikumampangisa ma aerobics, kumampangisa mafizo, kumamuthamangisa mu mzinda wa Blantyre kuti anthu komanso dziko lingoziwa kunena kuti president ali bwino. That was illogical, senseless and not something welcome. Chifukwa president wa dziko si munthu amene ayenera kuseweresedwa. Apapa zikungu ochita kuonekeratu kunena kuti tili ndi anzathu amene ali ma advisors operewera kaganizidwe. Chifukwa ngati president kwatchuka mbiri yokuti wadwala, kodi sopano iyeyo atakhala kuti wadwala, so what? Paziko lino lapansi palibe amene samadwala, ngakhale President Biden amadwala, ngakhale Putin amadwala, na aliyense amene ayenera anabadwapo ndi mzimayi amene analengedwa ndi Mulungu akuyenera kudwala.
and it is even stupid kuti munthu uzikaseka matenda anzako. Kuno ku Malawi tili ndi culture yobisa matenda. Anzathu maiko ena a azungu amati olo kungodwala chimfine chomwechi amakalengeza pa TV yawo kunena kuti president wadwala chimfine. Komatu sikuno ku Malawi tili ndi culture yobisa matenda. Ngakhale olo anthu ophunzira amene ambiri amati akadwala amapita ku chipatala kuja mobisa kapena iye akungomuyitana dokotala kuti aonere ku nyumba. Munthu wina aliyense amene analengedwa ndi Mulungu akuyenera kudwala. Andi ndizopusa kapena ndikupepera munthu kumabisa matenda komanso kapena munthu kumamuseka nzako chifukwa wadwala. Ine sindikukhulupirira kuti it is true kunena kuti iniyo anthu a MCP akuluakulu a MCP muziko la democracy siku la lero mungamabise chilungamo kwa Amalawi. Kumeneko ndiye kuti ndikusegula speculation kuwapanga Amalawi kuti azikambirana nkhani zimene zisali izo. Chifukwa President Chakwera si enemy wa Amalawi koma ndi enemy wa Amalawi ndi mmene akuyendesera ziko. Koma zikafika zinthu za person zokhuza thupi lache sindikukhulupirira kuti alipo amene angamfunire kufa. Chifukwa kutero ndiye kuti ndikulakwika maganizidwe olakwika. Iye ujanso ndi munthu. Ifetu tikamapita kukavota timakavotera munthu sitivotera chisulo. So President Chakwera si chisulo ndi munthu. Ndipo pokhala munthu akhoza kupeza kapena siku lina wadwala siku lina ali bwinobwino ndi mmene umayendera moyo wa siku ndi siku. Aliyense muno Malawi azafa, aliyense azadwala ndi mmene umakhalira moyo. Ndipo ndi chilengedwe ndithu munthu akuyenera kudwala akuyenera kumwalira. So tili ndi culture ina yake yomvesa chisoni yomafuna kumabisa matenda pomwe anzathu maiko enawa amaulula china chilichonse chifukwa president wa ziko si president tu wa chipani chanu kapena wa nyumba mwanu, ndi president wa ziko lonse. That's why amachedwa kuti president, and ni munthu amene ayenera kuti akhale protected. And zimene zochitika zulo zija mukuyenera kuti muganizire kawiri katatu kunena kuti kodi muli ndi ma advisors kapena mulibe advisor. Ndikunena iniyo Mr. President, chifukwa there is no way kwa ine it did not make any sense kuti mukanyamuke kuchokera kulilongwe ndiye basi muzikapanga mafizo pa kurokotawa ndikumathamanga ndikumapanga aerobics pakana kutuluka thukuta mblanta ya muja just to prove kwa Malawi kuti you are fit. That was wrong. You are a president. Kodi mmene mukupangiramo ndi madrama musiyana nayo pati? Anthu opanga makomedi musiyana nawo pati? Mpando umene muliwo bwana ndi mpando waukulu kwambiri, mukuyeneranso muzipanga ma decisions very very matured. Andi ngati alipo kumene kwakukupusisani akungokuonongerani mbiri chifukwa kwa ineyo it was not necessary kuti the whole president azikathamanga mu mzinda wa Blantyre ndikumapanga ma push ups kenako ndikupanga ndi anyamata kuti iwe upange push up imozi ugwe, iwe upange awiri ugwe, ine ndipange atatu. Kwa ineyo sindikuonapo chalakwika ngati zili zoona kuti president anadwala chifukwa iyeyo so ni munthu akuyenera kudwala. President si chisulo, president si njanji, chisulo cha njanji. Ndi munthu aliyense amadwala. Ngakhale ku America taonapo Joe Biden akulengeza kuti amugwira ndi COVID posachedwa pompano, ndi munthu. Ngakhale ulo King Charles wadwalaso posachedwa pompano, ndi munthu. So ine sindikuonapo chifukwa chokabisira matenda. Alipo anthu ambiri muno Malawi amasunga matenda, even olo ana omwe waolumala amatenga ndikuamangirira cheni ndikuwasiya nyumba ndikumanena kuti aneba akaona kapena anthu akandiona kuti ndini mwana olumala azindiseka. Ena amalephera kukayezesa kuchipatala kumene akuona kuti thupi lawo silili bwino, ati amaopa anthu kuwaseka. That's maganizidwe operewera. That is why Sanasiyane anabweresa mindset change. That is why Malemu Chilima anabweresa mindset change. Amafuna kuti Amalawi tisinthe kaganizidwe kathu chifukwa ena amaona ngati akati president amaona ngati sangaendese gali mototo.
president ndo amaona ngati sanga adye therere, ena akamva president amaona ngati sanga adye chimanga chokazinga. President ni munthu ngati ifeyo, akuyenera kuti adwale. Andi kwa ineyo ngati munthu wokuti napita ku skulu, nabadwira kumuzi ndi maziwa moyo, sindingamve kuti president wadwala ndene ndizikaseka kapena ndizikamfunira kufa. That is wrong. So kwa amene munamutenga president zulo kumutenga kupita naye muzinda wa Blantyre ndikukampangisa mafizo kuti ati ziko lingoziwa kuti president ali bwino, mwalakwisa kwambiri, chifukwa kumene anakagonako inu kunalibe, zimene wamva usiku inu kunalibe. Siyani chitidwe omatenga Malawi ngati zisiru, chitidwe omapanga kampeni pena paliponse. Ineyo ndakhala ndikumaonapo mapresident mbuyomu, zimene zachitika zulo zija sinambe ndazionapo. Anthu amadwala, ngakhale kamuzu amene amadwala amapita ku England kuchipatala. Wina aliyense pa dziko lapansi azadwala ndipo azafa. Choncho we must stop this madness yomaganiza ngati president sangadwale, yomaganiza ngati president wathu zinthu zimene zina ife timachita iye sangachite. Anabadwiramo muno Malawi, anakuliramo muno Malawi. Tiyeni tizikhala naye ngati munthu nzathu, osakhala kumabisa zinsisi, kumapanga zinthu zokuti ati anthu aone ngati iyeyo ali bwinobwino. Kodi atadwala ndiyeno vuto ndi chani? Inu simadwala? Kuntundu kwanu kulibe kwa anthu amene amadwala? So kunoko ku Malawi kulikacha yomvesa chisoni kwambiri, anthu amabisa matenda. Nkulu wina amabisa matenda, atatenga chindoko, koma kumabisa matenda kwa nkazaje. Anamutulukira kuti munthu ya kudwala ndi wantchito, ndipo anamfusa kunena kuti bwana mukudwala chindoko. Bwana aja anavomera mwa manyazi, anapasidwa mankhwala achikudwa, anachira. Munthu aliyense amayenera kudwala, wina aliyense. Andi nthawi zina kubisa matenda, ukonza kubisa matenda, nzako amene uli naye pamene poyo ali ni mankhwala, akuziwa chithandizo chimene ukuyenera iweyo kutani kulandira. So let us not be sick. Tikuyenera tikhale a nation, ziko la anthu ozindikira, anthu amene amapanga amayima pa chilungamo, osakhala kumabweresa pikicha yonama, kumanena kuti aye tiyeni mukapange ma aerobics, tiyeni mukathamange mzinda wa Blantyre, anthu amakunenani kuti mwadwala. Ndipo anthu amene amafalisa nkhani zimenezo atamuona president zulo lija sanapange manyazi. Chosangalalira ndi chani munthu ukamve kuti wakutoka kamena Boni Kalindo wamwalira ndiye uzikasangalala? Of course alipo ena amene amafuna atamva kuti Boni Kalindo wamwalira, alipo ena amene amafuna kuti amve kuti mwina Chakwera wamwalira, koma that is senseless. Kusaganiza kusakonda anzako chifukwa uziganizire iwe wekha kunena kuti ngati ine ndikumufuna nzangayi kuti amwalire, nchimozimozi ine nditati ndimwalire, kodi ineyo ndingakondwe nditamwalira? Mafuso ngati amene tinayenera kumazifusa toka kuti ine pamene ndikufunira anzanga zoyipa, nanga ena akundifunira ine zoyipa, zingakhale bwanji? Choncho kukhala ineyo president wa ziko linolo, anthu amene anandiyendesa zulo aja lero mama uno ndikanachita fire, chifukwa anthu amene aja ndekuti sakundifunira ine zabwino. Palibe nyumba imene imangodya nyama deire. Muzakayipeza nyumba yokudya nyama deire, asisi imeneyo si nyumba. Mukuyenera munthu uzikumana ndi ma challenges. Chimozimozi so moyo so mayenera uzikumana ndi ma ups and downs. Siku lina ukhale bwino, siku lina umveka BP, siku lina umveka sugar, siku lina mutu, ndimene umakhalira moyo. So pano ena amaona ngati president sangadwale. President amadwala, andi palibepo cha chilendo kuti anthu ena ake azikachita celebrate pakana ndikafika size yomutenga the whole president of a country, not it wa chalichi. Ayi, koma president wa ziko ndikumaka muthamangisa mtaoni kuti ati anthu adziwe, just to prove to Malawians kuti azimene mmanena zijazo zimene zijazo ndizonama. That is why I'm blaming even the Minister of Information. Chifukwa wiki yatha yomweyi anapita ndikumaka nena kuti let us stop fake news. Zimene mukupanga ziyande ndikufuna kuchita create fake news yo kuti anthu azilankhula zinthu zimene zisali izo. Kodi inu
iniyo kungonena kuti ineyo ngati kunkuyu ndadwala mkono, ine ngati kunkuyu ndadwala mutu. What is wrong? What is wrong? So access to information muno Malawi inapangidwa kalekale, koma timabisa information iyo, kumabisa chilungamocho zosatira zake mmachita create fake news. Aliko abusa azibusa maprofeti amene amapempherera anzawo kuti ajire, koma iwowo amalephera kuzipempherera okha kuti ajire. Akamadwala amapita kwa amadokotala pakati pa usiku, ndithireni naye ni Jackson, ndithandizeni mankhwala ndadwala, komatu iyeyo amapempherera anzache kuti ajire. So I don't see anything wrong kuti ati kaya president wadwala. So no, ngati president wadwala, so what? So what? He is a human being. Akuyenera di kudwala chifukwa ni munthu. Lero mukukamutenga the whole president nikumamuchita parade ngati ndi funny fair kapena ali pa auction kuti ati anthu amuone. I think ifeyo ndi ziko la anthu odwala kwambiri, ziko la anthu omvesa chisoni. Chimene mmaziwa inu ndikuba, chimene mukuziwa iniyo basi ndikupanga zinthu za ukatangale kuzilemeresa, koma kuti muganize bwinobwino mmene anthu amaganizira 0 pa 10. In the midst of our problems, our challenges, mmene zilili muno Malawi, mmene mavuto alili, iniyo basi mukamathamange ndithu kumakamuthamangisa president muziko mutaoni kuti anthu akuoneni. Kuli ma challenges ambiri muziko lino, instead of attending to those challenges basi kusamalika basi kuti anthu akutameni. That is being sick. We are a sick nation. Ifeyo ndi anthu otembereredwa. Ziko ilisiriza sintha, kuli asogoleri akulu ma ministers osaganiza amene amangoganiza ngati ana ang'ono, because sinaonepo chifukwa chokamutengera president ndikumakampangisa mafizo. Ngati wadwala ziko liziwe tipite naye kuchipatala. You never know kuti amampempherera ndi angati. Ngati anadwala, you never know kuti wachira bwanji. Lero mufuna basi kumutenga munthu kumbayabaya ma Jackson kuti basi ululute basi muzimpangisa mafizo. It is time for us as Malawians to change, to start thinking positively. Osa makhala ngati nthawi jati makhala ya 1949 ya 60 chakuti anthu ziko anthu asakuganiza. That is completely nonsense. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.